¡Alto! Un sexagenario descubrió la causa de su dolor en la pierna: roncar. El doctor Neil Shear de Toronto explicó en la revista médica New England Journal of Medicine que el hombre había ido a su médico quejándose de un dolor en la pierna. Aunque se le recetaron unos calmantes, 2 noches después le despertó un agudo dolor en la pantorrilla derecha, provocado por una patada de su esposa. «No me des patadas ahí, es precisamente donde me duele», dijo el hombre a su esposa. Ella le respondió: «Estabas roncando otra vez, y ahí es donde siempre te doy para que dejes de roncar». Sí, esta es la parte jocosa del punto. Ahora bien, ¿es habitual que usted ronque de noche? Algunas personas son roncadoras profesionales sin siquiera saberlo. Por eso no comprenden por qué se sienten débiles y se encuentran con un sueño durante el día que nunca se les quita. A este padecimiento se le conoce en términos médicos como síndrome de apnea de sueño. Para el común de nosotros, los mortales, se trata de solo eso: roncar. Mientras la persona que lo sufre duerme, los músculos de la garganta, encargados de mantener abiertas las vías respiratorias, se aflojan tanto que las obstruyen, pudiendo transcurrir hasta 1 minuto antes de que la persona haga esfuerzos por respirar y despierte momentáneamente. Debido a esta situación, como es de suponer, roncar se torna más fácil que pelar una mandarina. La mayor parte de los que sufren de roncar no se dan cuenta de que su sueño es interrumpido, y solo lo descubren porque sus ronquidos con frecuencia despiertan a su pareja o a su compañero o compañera de cuarto. Los profesionales de la salud en la materia opinan que la apnea es un factor de riesgo en los accidentes de vehículos automotores y laborales, y por si fuera poco, conlleva el riesgo de padecer de apoplejías y de ataques cardíacos. De verdad, ¿se puede dejar de roncar? Y si es así, ¿cómo? ¿Existen remedios para dejar de roncar? El libro Guía Completa de la Medicina Casera del Colegio de Médicos y Cirujanos de la Universidad de Columbia dice: este síndrome es 20 veces más frecuente en los hombres que en las mujeres. Más de la mitad de los que sufren apnea son obesos, lo que dificulta aún más el flujo normal de aire. Es evidente entonces que una parte esencial del tratamiento para curar los ronquidos consiste en bajar de peso. En este orden de ideas se puede citar el exitoso libro Dejar de roncar hoy. El autor, Pablo Villaverde, luego de haber padecido los ronquidos por más de 30 años, dedicó su vida apasionadamente a la investigación, el desarrollo y la excelencia en métodos naturales para dejar de roncar. Tratamientos para ayudar a otros a cómo dejar de roncar son reconocidos alrededor del mundo, considerado un referente en la materia de eliminación de ronquidos. El señor Villaverde está al tanto de que
cuando se ronca, hay cosas cotidianas que pasan a ser una situación incómoda y que roncar de noche se convierte en un problema cuando empieza a limitar su vida. Incluso para las personas casadas, en las que su pareja debe sufrir a diario los molestos ruidos nocturnos que provoca. En fin, el señor Villaverde ha hecho una guía práctica gratuita con consejos útiles para disminuir y eliminar los ronquidos. Para obtener esta guía, puede dirigirse al enlace que está debajo en la descripción de este vídeo. ¡Alto! Dejar de roncar hoy. Guía paso a paso para dejar de roncar.